De Storm en ons Läwen. Doa kaun een deepa Velust sennen. Doa kaun Trauma sennen. Doa es veleicht wäa jestorwen. Aules es twei. Dien Läwen es äwa Kopp. Un du weetst nich, wua diene Welt jebläwen es. Dan kjemt Jesus. Dan kjemt Jesus un hee brinjt Fräd. Hee well, daut et wada aula ruhich es. Wan Jesus kjemt, dan kjemt Fräd. Gooden Owent aula. Sea dankscheen, Myron, fa daut Metdeelen. Daut es soo, wie han aula eene Jeschicht. Wie wudden aula kjennen Dinja metdeelen, waut wie en ons Läwen beläft han, waut fa ons sea, sea schwoa wia, doaderch to komen. Un veleicht best nu jrods noch krakjt en sent, wua du meist nich kaust seenen, woo du doa äwahaupt derchkomen woascht. Oba ekj jleich daut soo aus Gott oabeiden deit un soo aus Gott räden deit. Wan hee de Mon brucken deit, ooda de Hoof jebrucken deit. Gott haft sienen Wajch, woo hee met mie un die räden deit, daut wie vestonen kjennen, daut hee doa es. Un ekj wudd uk bloos jiedrem eenen Moot moaken, doo de Jemeenschoft met Gott, schauf doaraun. Like, nemm die Tiet, Gott emma bäta un emma bäta kjanen to lieren, wäajen daut es soo, wan du dan mol eemol derch waut sea Schwoaret jeist, dan hast du dän Rajchten, dan hast du Gott doa, waut die doaderch daut derchhalpen woat. Dit es nich een Thema, waut doa leicht es, derchtogonen. Soo, nochmol wada, sea dankscheen fa deelnämen aun dise Klauss. Daut sajcht mie, daut du werkjlich een Velangen hast, Heelunk to kjrieen, un daut du veleicht waut sea Schwoaret derchgonen deist. Un daut du wellens best, dise Klauss derchtogonen, daut sajcht sea väl von woo väl Courage, woo väl Moot du hast. Vondoag sent wie bie daut vieede Poat. Dit haft aula to doonen met daut, waut de Menschen seenen doonen von ons, daut waut nich soo vestoaken es. Un wie woaren noch met wesse aundre Dinja hia uk to doonen haben. Un mie wia interessaunt hia aul, waut Myron hia sajen deed, uk von, wan doa aul waut Schwoaret es, un dan opp daut noch Schwoaret, Schwoaret nopp. Wäajen krakjt soo daut fangt miene Lektion vondoag aun. Wie haben em Läwen Stress. Kjan jie, waut Stress es? Ekj jleew, Kjinja, waut gaunz kjlien, weeten aul meist, waut Stress es, nich? Irjent een Dinkj, waut ons schwoa moaken deit em Läwen. Okay, dise Persoon, dee haft sea väl Stress em Läwen. Un ekj jleew, wie kjennen aula enorm metfeelen met dit. Un weet jie, dit haft nich onbedinjt bloos met een Ella to doonen. Kjinja, dee haben uk Stress em Läwen. Dee haben äa ieejnet. Väl mol enne School un soo, dee haben een schwoaren Dach enne School jehaut, wäajen dee kjennen daut bloos nich bejriepen, waut de Lierasch jesajcht haft. Un dis Frint well nich mea met an spälen un soo waut. Kjinja, krakjt soo goot aus groote Erwachsene, dee beläwen Stress. Un soo dit es meist, soo aus wan dit een jeweenlicha Poat von ons Läwen es. Stress es bloos eefach em Läwen krakjt endoont. Wäa wie sent, ooda waut wie doonen, ooda woo väl wie haben, Stress es een Poat von ons Läwen. Un ekj jleew uk nich, daut daut aula bloos schlajcht es, wan wie Stress em Läwen haben. Wäajen wie lieren to wausen derch daut. Aul dee, waut doa met jlikjen Workouts to doonen un to äare Muscles buen, dee es daut okay, wan äare Muscles een bät wee doonen, wan dee Schwoaret opphäwen, wäajen dee wellen de Muscles kjrieen. Un em Läwen, wan wie kjeen Stress wudden haben, wie wudden uk bloos nich wausen. Wäajen wie wudden kjeene Exercise brucken doonen. Soo, Stress em Läwen es waut, jo, waut wie aula haben. Oba dan met eemol, dan passieet doa waut, waut opp dän Stress bloos noch een jewaultjen Druck nopp deit. Un daut es een bät soo aus wie woaren doljeschloagen, un nu weet wie bloos meist nich, woo saul ekj von dit oppstonen. Jeweenelje Dinja derch dän Dach, waut een bät Stress jäwen doonen. Jo, wie gonen wada wieda un wie doonen dit, waut emma. Oba dan met eent dan doa eena sleit un daut humat ons gaunz waut opp de Ieed. Un nu weet wie nich mea, woo wie oppstonen sellen. Un dan feelt sikj daut noch soo, aus wan wie nu kjräplich jeworden sent. Ekj weet nich, wäa von junt aul mol aula waut haben opp Kjrekjen jegonen. Oba woo feelt sikj daut nu mol soo kjräplich to sennen, du motst eene Kjrekj besied haben, bloos daut du wieda kaust. Ekj hab daut noch nich erfoaren, oba mie lat daut emma sea schwoa. Un wan wie een Trauma en ons Läwen beläwen doonen, daut es een bät soo aus wan wie vekjräpelt woaren. Un wie kjennen Dinja nich mea soo doonen, aus wie dee mol kunnen. Ekj sie bie däm Punkt, wua ekj mott mie loten Brell oppsaten, because junt lat nich mea gaunz soo schmock aus daut mol deed. Kaun junt nich soo kloa seenen. Sorry. Miene Uagen, dee haben aul soo väl Stress jekjräajen derch daut Läwen. Dee sent nu bat doa, wua dee sajen, ekj jleew, et es Tiet opptojäwen. Veleicht noch nich gaunz soo oajch, oba nu sie ekj bat doa, wua ekj saul mie loten eene Brell oppaussen. Un oba daut es noch goanich soo sea schwierich, nich? Oba een bät soo es daut em Läwen, wan doa Dinja passieren, un nu saul ekj mie aundasch lieren, Dinja to doonen. Mien Kopp well de Brell goanich. Nu saul ekj mie daut lieren. Nu saul ekj mie daut aunwanen, nu met eene Brell. Soo, mie jankat vondoag mol waut Dinja een bät derch to gonen, waut Trauma aules kaun aun ons doonen, woo ons daut vekjräplen deit, soo to sajen. Un de gaunz ieeschte Wäakj wia no de Jedanken kjikjen. Ons Wajch von denkjen, daut veendat, wan wie een Trauma derchgonen. Doa sent Dinja, waut Memories, Erinnerungen, waut doa en ons Jedajchtnis nenkomen doonen, waut wie doa nich wellen. Doa sent Schwierichkjeiten met Dinja em Denkj hoolen. Wie kjennen met ons nich mea em Denkj hoolen, Dinja, waut wie ea goot wisten. Daut fangt aun soo vejätsom to woaren. Ooda onse Jedanken, dee sent een Dach äwa bloos beschaftich met waut woat noch passieren? Waut wan dit woat passieren? Emma een bät soo oppjespäat un oppaussen, waut kjemt doa drom jane Akj, ooda waut es doa? Ooda soogoa noch, daut doa sent Persoonen, dee fangen aun, daut jeft eene Trennunk bie dee met äa Denkjen, wua dee aunfangt to vejäten, rein gaunz vejäten von waut dee derchjegonen sent. Daut es een bät soo aus wan dee äa Memory velieren doonen. Ooda dee switchen sikj ut von Dinja, waut doa too schwoa jewast sent, un dee kjennen doa nich wieda äwa denkjen. Dee trannen sikj von äare Jefeel. Met eent, daut lat see, dee feelen goanich mea trurich. Wäajen, un du frajchst dee, waut jinkjst du derch, ooda woo denkjst du doaräwa, woo feelst du die? No, ekj sie nich derchjegonen. Ekj feel goanich trurich. Wuarom meenst? Daut es, aus wan doa waut utjeswitcht es bie dee. Wäajen daut too väl nenjekomen es. Dee switchen ut von de Persoon, wäa dee mol jewast sent. Veleicht kjanst du soone Persoon aus dit, veleicht best daut krakjt du selfst. Du best nich mea de Persoon, waut du mol wieescht. Un du frajchst die, na, wua es dee Persoon jebläwen? Daut es een bät soo aus wan du dee to Sied jeschowen hast ooda utjeswitcht best von dee. Trauma deit Menschen veendren. Daut deit ons Wajch von Denkjen endren. Daut jeft een grootet Stiernis mank onse Jedanken. Wäa feelt sikj noch mol soo stell? Bloos mol aules henjen loten, aules opp dän Desch nopp, nich? Onse Jefeel, dee woaren veendat. Wie kjennen bat doa komen, wua wie aunfangen, sea hopninjsloos to feelen. Woo feelt sikj daut nu mol, wan doa bloos mol kjeene Hopninj es? Un daut späat sikj aules soo diesta. Ekj weet von eene Fru, waut äa Sän velieren deed derch dän Doot. See säd, De Wolkjen, dee wieren soo diesta un daut soo schwoa. See säd, daut haud soo lang jedieet, bat de Sonn doa ieescht mol een kjlien bät aunfunk derch to schienen. Bat see ieescht mol wada een kjlien bät Hopninj haud kunt foten. Daut es een sea schwoaret Jefeel. Oba Trauma veendat ons Wajch von feelen. Wie kjennen veleicht sea vedrisslich un doll woaren. Daut es doa uk noch met bie. Veleicht best du ea goanich soone dolle Persoon jewast aus waut du nu best. Un du wundascht die veleicht äwa, wuasoo feel ekj bloos emma doll. Ooda du best depressed jeworden, gaunz bedrekjt un bloos emma trurich un roaren. Ooda veleicht doonen de Jefeelen rein aule, waut dee wellen bloos Jewault äwanämen, die met Jewault äwanämen. Eemol doll un eemol trurich un eemol hopninjsloos. Ooda veleicht strugglest nu met Jefeel von die selfst hausen. Ooda schämen. Schämen äwa wäa du best un daut du die selfst nich mea jlikjen kaust. Ooda strugglest du met Jefeel von, hast bloos Interest veloaren aun rein aules. Die interessieet bloos nuscht mea. Ekj feel mie nich no dit, ekj feel mie nich no daut. Dit haft met daut Kjarpaliche to doonen, woo daut Endanissen jäwen kaun kjarpalich, oba dit haft besonda met dän Kopp to doonen. Eene Persoon, waut de Trauma derchjegonen es, dee kaun bat doa komen, wua dee aunfangt to lieden met een Schlopen, wua dee bloos nich mea schlopen kaun, met Insomnia. Trauma kaun soo hunjsch aun een Mensch schaufen, daut dee meist Läwenstiet emma met dit to kjamfen haft, wua de Kopp bloos nich mea kaun schlopen, wua dee sikj bloos nich mea kaun enne Ru jäwen. Ooda met Kopprietinj. Kopprietinj, waut bloos nich opphieren well. Ekj weet von eene Persoon gaunz kort, waut doa soone Kopprietinj kjrieech, no een Trauma, dee docht, dee wudd noch oppdäwren. De Persoon, dee kjeem bat doa, wua dee säd, wan ekj haud kunt, ekj haud mie daut Läwen jenomen. Soo oajch wia de Kopprietinj. Doa sent Dinja, waut doa passieren, waut een Trauma deit to een Mensch. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie dise Dinja kjanen lieren doonen, daut wie weeten, von wuaha kjemt dit, ooda waut passieet hia met mie. Doa sent uk Dreem, schlajchte Dreem, waut Menschen derchgonen doonen, daut dee doaderch nich mol schlopen kjennen. Ooda dee denkjen bloos emma wada trigj no daut, waut doa passieet es. Dee Memories, dee komen bloos emma wada trigj un emma wada trigj un daut well bloos nich stoppen. Un daut, de Kopp, dee fangt aun soo schwoa to woaren derch aul daut. Ons Benämen, daut fangt aun to endren. Dis kjliena Jung, dee mott eefach bloos mol aules rutloten, waut doa aun am aules oajch es. Dee haft eene Weedoag doa. Un hia wudd ekj uk wellen sajen, besonda aus Elren, ooda wan du met Kjinja schaufen deist, wan Kjinja een Trauma derchgonen un dee sikj doa nich met trajchtfinjen doonen, doa nich somebody es, wäa dee doa derchhalpen deit, dee benämen sikj foaken soo stell un wie denkjen soo, oh, nä, dee es bloos goastrich, däm fält bloos to schachen. Daut es nich emma de case. Dee weeten nich, wua dee de Weedoag loten sellen. Von de Dinja, waut dee jeseenen han, waut dee jehieet han, waut dee nenjenomen han, dee weeten nich, wua han met daut aula. Un opp dise Wajch kjemt daut foaken mol rut. Wie motten Vestentnis han äwa Persoonen un waut dee derchgonen un wuarom dee sikj soo benämen, aus dee doonen. Ekj doo nich daut rajchtfoadjen, wan Menschen sikj soo stell benämen. Rajcht Erwachsene doonen noch mol soo stell. Dee wudden bloos mol jlikjen aule Däaren twei to kjielen un weet nich waut aules nich, Däaren to däwren un soo waut. Wie motten Vestentnis han, wie doonen daut nich rajchtfoadjen, oba wie motten Vestentnis han äwa wuarom, waut Menschen foaken mol bat doa brinjen deit. Some von dee Dinja, some von daut Benämen, waut doa kaun komen derch een Trauma, daut es, jo, een Benämen, waut doa an selfst Schoden jäwen deit, waut de Persoon selfst Schoden jäwen deit. Well mol sajen, wan de kjliena Jung nu mol wudd aun de Waunt gonen, aun doonen met sien Foot un sikj de Tee twei bräakjen doaderch. Soon Benämen es daut. Un soone sent de veschiedenste. Ooda wan eene Persoon aunfangt Drugs to brucken, ooda Alkohol to drinkjen, ooda waut emma dee kaun kjrieen, bloos om daut dee mol von waut von dit vejäten kaun. Besonda wan dee ieescht Jedanken haft, waut dee bloos biem Dreien bliewen un dee nich schlopen kaun un bloos emma wada trigjdenkjen no daut, waut doa passieet es. De Mensch, dee kjemt noch mol waut doa, wua dee sieekjt no waut emma dee kaun, om dit hia bloos mol stell kjrieen. Daut es nich jesunt. Daut es nich jesunt. Oba eena kaun vestonen, wuarom een Mensch wudd kjennen bat soone Städ daut komen. Fa some Persoonen es daut een Kaumf met Äten, wua dee veleicht nich mea äten kjennen, ooda dee hieren meist gaunz opp met Äten, ooda dee äten väl too väl. Wua daut met een Äten een groota Struggle es. Ooda met Panic Attacks. Panic Attacks es, wan die de Angst un aules ieescht mol soo sea aunjriepen deit, dien Hoat daut fangt aun bosja to gonen, de Leppen dee wellen gaunz drieech woaren un du Orems, kjrichst meist nich jenuach Orem un Finjasch wellen enschlopen un soo waut, wua dien Kjarpa Dinja deit, wua sikj daut späat, dee haft bloos kjeen Control nich groot. Ooda eene Persoon, waut doa sikj von doa wieda emma soo sea vefieren deit. Veleicht kjanst du daut, wua du west uk aul soo sea oppaussen, oba krakjt dan waut du deist, dee vefieet sikj bloos jiedet Mol. De Kjarpa, dee es en Schock. De Kjarpa, dee weet nich, woo hee met dit aula haundlen saul. Un soo, doa sent twee Wäaj, twee veschiedne Wäaj, woo Menschen met Trauma haundlen doonen. Okay, dit sent some von de Dinja, waut wie jrods äwajegonen sent. Dit sent some von de Dinja, waut wie aunfangen to moakjen aun Menschen, ooda waut de Mensch selfst uk aunfangt to moakjen. Oba nu jankat mie een kjlien bät en een Area nenn to gonen. Seenen, woo bekaunt junt dit es. Opp Enjlisch saj wie fight or flight. Doa sent noch mea Wäaj, oba dit es de Titel fa daut anyway. Daut haft noch to doonen met dien Charakta, waut du fa eene Persoon best, aus du eene stelle Persoon best, ooda eene lude, ooda een bät aus dien Charakta es, doano best du leichta jedreit no eent ooda daut aundre to doonen. Wan wie em Trubbel sent, wan doa een Trauma passieren deit, un wie sajen, okay, nu, wie sent em Trubbel, something passieet hia. Wie doonen gaunz natieelich, daut wie en een Dinkj nengonen, en een Response, soo aus wie met daut haundlen doonen. Un wie wellen dee Dinja mol met äwagonen. Un seenen, aus du die doa aunfangen kaust, seenen, woo du met Schwierichkjeiten haundlen deist. Wie sent nich jeeejent, om Dach fa Dach fa Dach met Trauma to dealen. Doa sent Persoonen, waut doa Paramédicos sent, waut doa fa de Ambulance schaufen, waut doa Fiesch utmoaken doonen, Plietsen, de Oabeit, waut dee haben, es opp iernst eene schwoare Oabeit. Wäajen dee sent Dach fa Dach mank sent dit. De gaunze Läwen, de gaunze Oabeit, daut haft bloos to doonen met Trauma un Trauma. Dee seenen dit un dee seenen jant. Un daut diat foaken nich lang, dan sent dee gaunz utjebrent. Dee motten sikj lieren, woo met dit to haundlen, daut daut nich dee gaunz ennämen deit. Wäajen wie sent nich jemoakt, om Dach fa Dach emma wada sent dit nennämen, emma wada sent dit nennämen. Wie motten kjennen weeten, woo dit wieda to jäwen. Wie motten kjennen lieren, woo. Oba dit es een bät ons naturala Wajch von met Schwierichkjeiten haundlen, wan dee ieescht komen doonen. Wan wie sajen, toom Biespel, somebody wudd no die komen un dee wudd die bloos mol plötzlich een fa daut Ua jäwen, gaunz onverhofs. Diene Natua, doano woo dien Charakter es, entwäda du jefst dän haustich een trigj, ooda du kjleefst ut aules, waut du kaust. Okay? Soo, wie wellen mol een bät seenen, waut wie hia von dise lieren kjennen. Un dit sent aules soone, waut met Angst vebungen sent. Un ekj saul veleicht een kjlien bät trigjgonen hia. Wan wie een Trauma beläwen doonen, something waut sea schwierich es, daut es, aus wan wie eene Däa opjemoakt haben nu, wua de Angst kaun en ons nenkomen. De Angst, dee fangt en ons Läwen aun to rejieren. Wäajen, wan wie en een Trauma sent, dan es doa eene Jeläajenheit, daut Angst kaun nenkomen. Oba dan mott wie doafäa schaufen, lota daut dee wada rutmoven deit. De Angst en ons, dee moakt ons dan soone Dinja aus dit doonen, soo waut wie hia woaren äwagonen. Okay. Een Jerob es soo jebut worden, ooda soo jemoakt worden, dee haft lange Been. Un wan dee jeit Wota drinkjen ut een Puddel ooda ut een Riefa, dee woat sikj nich opp Kjnees doa han lajen, daut dee doa han kaun toom drinkjen. Dee woat siene Been utspreeden, soo steit. Oba nich opp Kjnees, dee woat siene Been soo utspreeden, bat dee doa han kaun un Wota drinkjen. Wuarom deit dee daut? Een Jerob es soo jemoakt, daut dee kaun sea rannen. Doawäajen haft dee soone Been doa. Well mol sajen, doa es nu een Leiw, un dee hungat no disen Jerob, okay? Un dee fangt aun, noda un noda to komen, un dis Jerob, dee sitt daut met eens. Ah, ekj sie enne Jefoa. Hia kaun irjent waut Schwierijet passieren. Dee nemt fuaz, un dee kaun hastich, wiels hee dit trigj opp, wäajen dee de Been soo dit utjespreet haft, hastich es daut, dan kaun dee aunsaten un rannen. Dit deit dän beschitzen von oppjefräten woaren. Gott haft de Tieren enne Welt aula veschieden jemoakt un aula soo jemoakt, daut dee sikj defending kjennen, daut dee kjennen sikj beschitzen. Wie sent uk noch natieelich. Wie sent uk noch soo, daut wie, noch mol benämen wie ons een bät aus Tieren doonen. Oba wan wie en Christus nie jebuaren sent, dan sell wie onsen Jeist loten leiden, nich? Oba de Natua, dee es doawäajen noch en ons. Soo lang aus wie opp dise Ieed sent, sent wie uk noch natieelich. Un hab jie mol jehieet, wan Menschen sajen daut, wan ekj miene Natua äwent nojinkj, dan wudd ekj die mol soo un soo. Oba wie gonen nich aun onse Natua no, nich? Wie wellen weens nich. Oba wan wie een Trauma beläwen doonen, dan denkj wie nich emma fuaz soo, oh, ekj well nich miene Natua nogonen. Wie doonen dan pletslich, waut wie dan motten doonen, om ons beschitzen. Un soo, doa sent soone von ons, waut soon Charakta haben aus dis Jerob. Een bät soone aus Jona, waut noch mol vom Fesch wort oppjeschluckt. Gott schekjt dän no eene Städ, wua dee nich hangonen wull. Daut schieed am fuaz sea hunjsch aun, daut hee doa hangonen sull, wäajen de Menschen, dee wudden am veleicht daut Läwen nämen. Soo, doa kjeem fuaz eene Angst äwa dän. Un waut deed Jona met dise Angst? Hee rand bloos wajch. Some von ons haben disen Charakta, wie jleichen uttokjleiwen von Trubbels. Wie jleichen dan ons bloos to vestäakjen. Some von de Dinja, waut Menschen haben, wua Menschen wajchrannen doonen, daut es nich onbedinjt kjarpalich bloos emma wajchrannen. Eene Persoon, waut doa emma un emma bloos schaufen deit, waut een Workaholic es, dee rant wajch von Trubbels. Dee beschäftigt sikj soo väl bloos met de Oabeit, waut dee doa haft, meist Dach un Nacht bloos schaufen. Dit sent waut doa wajchrannen deit von Trubbels. Sikj bloos vetiefen met de Oabeit. Eene Persoon, waut doa een Overthinker es, waut doa aules prooft derchtodenkjen. Dee prooft daut aules trajcht to grabblen. Un ekj jleew, daut es wuarom Jona dree Doag en dän Fesch must sennen, daut dee Dinja derchjedocht kjrieech. Eene Persoon, waut doa sea leicht een Panic Attack kjrieen deit, ooda sea OCD woat, wua aules emma mott krakjt rajcht trajchtjestalt sennen. Dee doonen dise Dinja wäajen dee wellen nich met dit haundlen. Dit es väl leichta. Soo, dan woa ekj bloos met dit schaufen, dan woa ekj mie met dit beschaftjen. Ekj woa mie nich met dit beschaftjen, waut hia aunjeit, ekj woa mie met dit beschaftjen, ekj woa mie met dit drock moaken. Dit sent Perfectionists. Daut es nuscht met oajch, wan wie Dinja jleichen perfekt to haben. Daut es nuscht oajch met, wan wie Dinja en Ordnunk jleichen to haben. Oba bie some Menschen, besonda wan dee väl Heilunk fälen deit, dee brucken dit aus een Wajch von wajchrannen von daut, wua dee met to haundlen fält. Dan hab wie, dit wia mie mol opp iernst interessaunt, aus ekj dit enwort. Daut jeft eene Sort Cousin, wan dee daut enwoaren, daut dit Trubbel es, dee frieren en, see sajen, dee woaren gaunz stief un dan faulen dee bloos han. Dan läajen dee doa soo staut. Un dee woaren sikj uk nich moven. Daut mol en YouTube Videos watching, freezing goats, okay? Doa sent soone Goats aus dit, un dan sent dise Sort Tieren. Soone hab wie hia soo en onse Darpa uk. Soo äakjelje Possums. Ekj weet nich, waut dee opp Dietsch sent, oba Hab jie aul mol jeseenen, daut dee noch mol, wua äwa Kopp leent, latst, wan dee doot sent? Dee sent goa emma. Dee doonen sikj soo. Dee sent bloos, dee weeten, daut doa es irjent eene Jefoa. Un äa Wajch von met de Jefoa haundlen, daut es aunfrieren un mie soo, ekj sie doot. Woa von aules nuscht aun. Un interessaunt jenuach, wie aus Menschen doonen uk soo, some von ons. Ekj weet von eene Persoon, waut enne Schmäd mol een grootet Onjlekj haud, wua dee sikj sea siene Henj beschädjen deed. Un doa wia eene Persoon doa bie, dee sach daut krakjt, wua dee Maschien rauf kjeem opp dän siene Henj opp. Un dee stunt bloos un kjikjt un kjikjt, dee moved nich. Un daut wia soo aus wan dee enjefroren wia, dee kunn sikj nich moven. Dise Persoon, dise Sort Persoon, dee haft eene sea schwoare Tiet, Entscheidungen to moaken. Dee weeten bloos nich. Ekj weet bloos nich, waut ekj saul sajen. Waut saul ekj entscheiden? Woo saul ekj dit? Halp mie mol. Ekj weet nich. Ekj sie stuck. Dee sent een bät stäakjen jebläwen. Dit sent Persoonen, waut doa uk sea leicht sikj trannen woaren von äa Denkjen un wua dee bloos sajen, oba ekj weet bloos nich, weetst, ekj kaun nich, bloos nich denkjen. Ekj kaun bloos nich denkjen. Un dee sent een bät betäubt. Soo aus wan dee sikj selfst nich feelen kjennen. Dit sent Persoonen, wan doa dan fresch waut Schwierijet passieren deit, dee saten nich aun un seenen doa to halpen, oba dan, waut emma, dee sent bloos enjefroren doa. Ekj beläwd dit mol waut Joaren trigj, aus mien Onkel, dee läft nu aul nich, oba hee klamd faust unja een Veetrailer, een Trailer, wua Beesta opp doonen. De Jack, dee kjeem doa väa un hee licht doa unja un dee klamd doa faust. Un ekj un noch mea, wie sent bennen bie am un ekj hia daut. Een gaunz natet Jelud hia ekj, daut doa buten jinkj irjent waut aun. Un ekj räd mie fuaz soo sea opp. Un ekj sie soone Persoon, ekj ran dän Trubbel entjäajen. Some von junt kjennen krakjt vestonen. Wie haben aule veschiedne Wäaj, woo wie haundlen doonen. Ekj vesto nich wajch to rannen. Ekj frie uk nich aun. Ekj ran dän Trubbel entjäajen. Wuarom? Ekj weet daut nich. Oba dan sach ekj daut, daut hee doa unja faustjeklamt es. Un hia hab wie disen grooten, schwoaren Trailer. Waut nu? Un ekj läd mie doa fuaz opp Kjnees han. Un wan du en soone Tiet aus dit best, du jeist en Survival Mode nenn. Du jeist en soon Wajch von Denkjen nenn, dit mott wie äwaläwen kjennen. Ekj mott dit kjennen surviving. Un soo, ekj hoof dän Trailer opp. Mien Kjarpa, de Kjarpa moakt sikj reed doafäa. Doa woa wie hia meist fuaz noch nengonen. Oba ekj hoof dän Trailer opp. Ekj sie eene stoakje Fru. Okay, don't mess with me. Un ekj hilt dän doa, daut, dee schieed aul nich mea opp am nopp, oba ekj kunn dän aul meist nich hoolen. Un siene Dochta, waut dan miene Nicht es, dee kjeem aunjerant un dee sach nu waut, waut see doa nunja kunn. Un mie fäld dän kjlien bät wieda opptohäwen un ekj kunn daut bloos nich. Un dan mau eent dan onse Dochta, dee wia bennen, un see wia bennen enjefroaren. Dee haud noch nich jeseenen, waut doa aunjinkj, oba dee hieed daut bloos. Irjent waut wia oajch un dee hieed daut, daut ekj doa buten aules schrieech, waut ekj kunn. Un dee wia bennen enjefroaren, soo es daut. Dee kunn nich moven. Bat ekj äa roopen deed un ekj säd: "Halp die." Dan kjeem see, oba daut wia soo aus wan dee doa enjefroaren wia. Un soo dan holp wie am doa väa. Un hee äwaläwd daut. Oba ekj wia fa dän Dach wada gaunz vebrukt. Ekj wia gaunz ut, ekj wia gaunz meed. Soo, dan hab wie krakjt dise Persoon, waut doa dan dän Trubbel foaken entjäajen rannen deit. Nu, en disen Case doa met mien Onkel, daut wia goot, daut ekj daut kunn. Oba dit sent foaken Dinja, waut wie doonen, waut doa sea onjesunt sent. Wua dise Persoon, dee woat foaken sea lud un sea doll. Dee fangt aun to kjielen. Wan, un krakjt soo aus ekj aul säd, wan Kjinja foaken, waut doa, waut sea schwoa beläft haben, dee fangen aun doll to woaren un dee fighten die un soo wieda. Dit es äa Wajch von sikj beschutzen. Dit es een onjesunda Wajch, krakjt soo aus dise hia aula sent, oba dit es dee äa Wajch. Daut jeft veleicht Persoonen, waut sea controlling woaren doonen, wan dee ieescht een Trauma beläft haben, wua dee fangen aun sea Control to nämen äwa rein aules. Ooda dit es eene Persoon, waut een Bully woaren deit. Een Bully, daut sent waut die bloos emma toleiden deit un emma bloos päakren deit. Ooda dit es eene Persoon, waut doa sea narzissistisch woaren deit. Een Narzissist es eene Persoon, waut doa een sea huagen Selfstwieet haft. Un daut haft bloos met mie to doonen un mie un jie motten mie bedeenen un soone Enstalunk haft dee Persoon. Dee kaun soo jeworden sennen, wäajen schwoare Dinja, waut dee beläft haft. Ekj weet, ekj go hia gaunz kort un hastich een bät äwa, oba bloos om een kjlien bät eene Idee kjrieen. Dan hab wie eene Persoon, veleicht saul ekj dee hia noch gaunz kort opp Enjlisch sajen. Daut ieeschte, daut es, wan du en Flight Mode best, un daut tweede en Freeze, un daut dredde en Fight, un dan nu daut latste, daut nanen wie Fawn. Dit es een bät soo aus een Hunt wudd sennen. Dise Persoon, dee jleicht aule Menschen tofräd to stalen. Dee haft sikj daut jelieet, wäajen waut Schwoaret, waut dee beläwen deit. Na, wan ekj dee bloos aula woa tofräd stalen, veleicht woat et dan kjeen Trubbel mea jäwen. Veleicht woat et dan aula ruhich bliewen en soone Sorj. Dan, dee lieet sikj aul bloos to Dank to läwen. Daut es nich jesunt. Galata 1 Varsch 10, doa rät Paulus von dit. Hee sajcht daut, läw ekj Menschen toom Jefaulen ooda Gott? Ekj kaun nich beid. Ekj kaun nich Menschen toom Jefaulen läwen un Gott uk. Oba Menschen, waut doa sent wee jedonen worden, dee wellen dee Wee uk nich noch wada beläwen. Soo, un dit sent foaken soone Persoonen, waut een sea, een bät een Charakta haben, waut sea jeloten emma sent, un sea stell un soo wieda. Dee sent en de Jefoa, daut dee soone Dinja aus dit woaren doonen, bloos daut dee nich wada woaren brucken, dee Wee derchgonen. Dit sent Persoonen, waut nich een Tun haben. Du kaust dee utnutzen, soo sea aus du west. Dee woaren nie nich nä sajen. Wäajen dee wellen die nich met eent doll moaken. Dee wellen nich met eent, daut doa noch wada Trubbel woat sennen. Un weet jie, wie motten noch mol nä sajen. Wie motten noch mol lieren, fa ons selfst to strieden un opptostonen fa ons selfst. Dit sent Persoonen, waut doa sea leicht aules too väl woaren deit, wua dee daut bloos nich mea nämen kjennen. Wäajen dee nich nä sajen doonen. Dee sajen to aulem aun jo. Sorry. Un dit sent Persoonen, waut doa sea aufhenjich sent aun dän Näakjsten. Dit sent nich de Leefs, waut doa bloos nogonen un doll sent. Dit sent dee, waut doa sea sikj aun aundre hoolen doonen. Dit sent aules sea onjesunde Wäaj, von woo wie ons haben jelieet to beschutzen, wäajen wie schwoare Dinja sent derchjegonen. Ekj well doa noch een poa mea met bie. Ekj woa de Bilda hia nich krakjt wiesen. Oba krakjt jrods aun disen Hunt jedocht. Wuarom vejlikj wie dit met een Hunt? Een Hunt, dee läft sien eejnen Deema to Dank. Daut es de baste Frint, dee woat aules doonen, waut du west haben, waut dee saul doonen. Nu komm hia, nu go doa han, een bät aus een Hunt. Okay? Soo, gaunz, gaunz hastich hia noch eemol waut von dise äwagonen. Eene Persoon, waut doa en de Fighting Mode es. Daut es eene Persoon, waut doa nich vesteit to horchen. Dee jeft die nich de Tiet, toom die aunhorchen, wan du dee noch mol waut sajen west. Wäajen dee es emma bloos reed toom strieden un doll sennen un fighten, waut emma doa äwadäl komen deit. Dee Persoon, waut en Flight Mode es, dee es emma leicht reed, aules ut dän Stich to gonen. Doa eemol een bät, wua waut schwieejet es, dee brinjt sikj emma ut dän Stich. Dee well nich met dee Dinja haundlen. Dee jleicht Dinja opptoschuwen. Na, daut woa wie noch, daut woa wie noch. Dee Persoon, waut en dän Freeze Mode es, dit es eene Persoon, waut doa sea leicht emma soo denkjen deit: "Ekj weet nich, waut ekj saul doonen. Ekj weet nich, waut ekj saul doonen. Ekj weet nich, waut ekj saul auntwuaden. Na, ekj well leewa nuscht sajen." Dee, waut doa en Fawn Mode es, dee well bloos haben, aulemaun saul mootich sennen. Un soo, dan woat hee uk nie nich nä sajen. Dan woat hee bloos emma jo sajen to aules. Un dee haft oba nich werkjlich eene Sechaheit en sikj. Dise Dinja, dee sent jeeejent toom ons beschutzen. Oba doonen dee ons werkjlich beschutzen? Halpt die daut, wan du eent von dise uteewen deist? Halpt die daut werkjlich? Gott, dee well ons lieren, wan ons waut Schwoaret passieren deit em Läwen, woo wie met daut haundlen sellen, oba nich opp soone Wajch es daut. Dit es nich jesunt. Wie sent nich soone Tieren. Wie sent Seelen. Wie sent Menschen, waut eene Seel haben, waut doa em Jeist sent. Un Gott well ons lieren, aundasch to haundlen. De Storm en ons Läwen, daut kaun een deepa Velust sennen, daut kaun Trauma sennen, doa es veleicht wäa jestorwen, aules es twei, dien Läwen es äwa Kopp, un du weetst nich, wua diene Welt jebläwen es. Dan kjemt Jesus. Dan kjemt Jesus un hee brinjt Fräd. Hee well, daut et wada aula ruhich es. Wan Jesus kjemt, dan kjemt Fräd.